Huriani Tuhata naik masuk mahita par minggota pukul 10 naik masuk ma prosesi las jonjong mahita sudena. Hudul ba akaruas moliate. Uriani Tuhatang Namar pungudohita di hari pesta Natalon marlas niroha uhut makka molatehon balganya siniroha ni debatang namar suruh anakna Tuhan Yesus Kristus gabi daging mahatai markite hatu tubuh ni Yesus di Bethlehem di bakasal las niroha si songoni sudi hami parhalanu ni huriatta HKBP pasar mingguan pasahaton tuhamu ruas ni huriatta saluhutna. Selamat hari Natal ma di hamu saluhutna di pasu-pasu tuhata mahitaon olat nion ro di saleleng lelelengna. Selamat hari Natal ma di hamu di leon de bata ma bisuk do tatuaon di hamu parado ni huriana. Makobasi huriaon di bagasan dame do tlas ni roha. Atong bongoti hamuma aka bahalna marhiti-hiti hamoleateon aka alamanna marhiti-hiti puji-pujian di bagasan uduk do serek ni roha tabahibul marohat tamar saur do Yesus nauk tubui maret de mahita. Tuhan Yesus Kristus doho goar ni todi parbadia na tumopalangi doho tanoon amin dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jadi widahami ma hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hatutuon haleluya.
Martangyang mahita. Ale amanami, amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem. Sai pinuji magoarmu nabadiai, alanong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tuhatiuron, jala dipadomu hodo hami naholang hian siako, gabe saor musedo hotto, gok halalas ni roha do hami alanihi, sai jalo maha mauliateo ni roha nami, naung tinopokmu marhite-hite anak mi. Amen. Surat disada Yohanes 4 ayat 7. Hamu aka haholongan, masih haholongan mahita, ai siad debatado haholongoni, jalaganuk namar holong ni roha, ima nauk tubu siad debata, jala ditadado debata. Disido sahakna, atong rak mangidogu kumahita tu debata, laho mangudahon patik naik. Hari Tuhan dibata, selepar gogoi mahami, mangulaon naumbat di patmi. Amin.
Tata kasima akapabahenatan na susaur do tu pakokokon nai. Alani tama uduki ta manopo ti dosat ta dia dupa ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan para siroha na sumurong. Nungagabedagi ko jala saur Tuhami jolma na dihasiangano. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa tungpos roha nami di padonganiom mudihami mengadupi nguluon. Ali Tuhan, sipata ganggu dope roha nami di padonganim uju masa hasusaan manang parukilon di ngulu nami. Asima roham dihami ale Tuhan, hobar tu denggani basam. Di pasaur hodo dirim Tuhami nagok kakurangan dohok dosau. Jala ditubus ho hami asa taruli di haluaon dohok ngulu naik baru hami. Alai di parsauran nami si ganupari. Sipata huba jonjok kami dope parbulatan. Pabarhirhon pardonganon mangihuton status sosial dohok gender. Dang dope huhaolongi hami dongan nami jolma songon pabahenam mitu hami. Asima roham dihami Tuhan, hobar tu denggani basam. Saya sungguli maroha nami, asa muga roha dohot pangalahon nami. Asa tarparangi kami pakokopomi di ngudu nami. Jala totong ma mardonga toko kami, manangaha penamasa di ngudu nami. Tangihom mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni dewata taringo tuha sesaan ni dosa. Ai songonodo holong ni roha ni dewata tu portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan sa liling na di ibana. Hasangapom ma di dewata na di gijang. Amin. Amin. Tarsurat di Jesaya bidusia ya sada rodi onom. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang nabulun. Bisardo sada panodang di aka na mangingani tano linggoman ni hamatea. Nunga di patoropo bangsoi, nunga di padiriho di bana halalas ni roha nabolon. Marlas ni roha nasida di jolo di bohim, songon las ni roha di gotilon,
songon parlopolopon di namar bagi tabat-taban. Ainunga di ponggol hoko auga na ape tu ibana. Dohot batahi ni abarana. Dohot lising-lising ni na mangadu ibana. Songon uju di hari midian. Ay masosok do sogot nasa senjata ni persenjata dia tuturan ni tongan-tongan. Rodi ulos namar sapu mudar, gabes panganon di api. Ay nunga tubu dihita sada poso-poso. Dilehot tuhita sada anak. Papetua barana do sogot harajao. Jalabahenon na guarna si partahi halongangan, si ulu balang ni debata. Ama saliling nililing na raja ni Hadameo. Bahen hagaganda ni harajaon dohot hadameon na sumarujung di abangsa ni si David dohot harajaon nai. Pauton dohot patuguon marite patik dohot hatigoran. Olat nion ro di saling na. Hamuruon ni Jehovah Zebaot patupahon soni. Ima sahakna mertua do akan atu mangihon hatani debata jala na opeopsa. Amen. Yesus Kristus, anak debata Jehovah nasa sadai, iman na tumbuhan si Maria, nagabagabian si Anton di Purbadia, andoro sohau, ido tuhata na tumana berni, di pangumulan ni Kristus, mata terpajol ibana di hal penarsilang, na tua tu bertoru dung di tano, na mulak manggulu di hari patuluhon, na menaik ke surga, lau hundul siamu debata. Amanai pargogona suatu dosani isima ibana pamula sogot tanoon mangumi halak na mangulu do na mati aporsea ditondi porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopanya Allah Kristen akan badia do dia istani dosa do dia tai na mundo mulak mangulu sogot daging ni halak na mati do dia nguluan nasrasu. Amin. Salam. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. 01 titik sada. Ia goarni parpunguan sadarion, ima pesta parningotan di hatutubun itu hat Yesus, dohot tema ima firman telah menjadi manusia, Yohanes 1 ayat 1 sampai dengan 14. 01.2
pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Sadarion Minggu tanggal 25 Desember 2022 ima pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala di patu pahuriata do parmingguan ima a parmingguan manogot masuk pukul 6 naking telah terlaksana dengan baik dan lancar. B. Parmingguan Arian Sadarion masuk pukul 10 WIB. C. Parmingguan Borngin masuk pukul 10 walu WIB. Dung sidung parmingguan di uduti marulaon nabadia. Turuas naso mahatidakon haporseaon dope dohot nahon hona RPP dang boy marsidohot di ulaon nabadia. 01.3 Pesta Natal Paduahon. Di hari Senin tanggal 26 Desember 2022, Pesta Natal Paduahon sekaligus Natal gabungan masuk pukul 10 pitu WIB. 01.4 Ulaon Nabadia di Patupa di Bagas Tabe. Tuhita nasoboi dohot di Ulaun Nabadia di tanggal 25 Desember 2022 tarlumobi matu akaruas namar sahid dohot lansia di patu pahuriata do marulaun Nabadia di aka Bagas Tabe. Ulaun Nabadia yon di patupa di tanggal 20 onon sahatro di tanggal 30 Desember 2022 asa di Papua matu aka sintua wilayah nabe. 01.5 Buku acara tahun baru keluarga pukul 00 WIB. Buku acara parpunguan bodari ujung tahun di Bagasta ima tanggal 1 Januari 2020 tolu pukul 00 WIB. Marhiteon ma pinabotohon tusude ruas ni huria. Buku acara parpunguan bodari ujung tahun naing dibagihon di hari Minggu sadarion tanggal 25 Desember 2022 dohot di hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022. Dimohon mengambil satu buku untuk satu keluarga dan diperbanyak sesuai kebutuhan. 02 Pandidion Nabadia. Marhadomuan tu tahun baru sada Januari 2020 di hari Minggu Pandidion Nabadia tu aka iana koni huriata di Patupa di hari Minggu tanggal 8 Januari 2020 di parmingguan pukul 10 WIB. Parguruan dohot pendaftaran di hari Jumat tanggal 6 Januari 2020 pukul 10 pitu WIB. Asa dibuat mas surat pengantar sian sintua wilayah, fotokopi akte nikah dohot, fotokopi akte lahir. 03 pelean bulanan manang taonan. Marhiteon gareja manosoi ruas ni huriata asa tapasahat ma pelean bulanan manang tahunan songon tanggung jawab ta tuhuriata nagabelao pada sipon pakobasion di huriata. 04 ruas namonding. Di hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022 nunga jumolo monding inata Desima Romauli Boru Siregar umur 65 tahun. Istri ni amata Antoni Pasontar Simatupang. Alamat Jalan Dana Karya Gintung nomor 37 RT 10 RW 02 wilayah 2. Tatanya konma asa tibu tarapul keluarga na marsi taononi. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata boy mata jaha di titing naung di parade huriata. Songoni matiting dihita di bagasan samingguon. Tapasaha ma piliata piliasada 2 dohot tolu 70 hu mahita marede. Alam
dame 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 mari jolma lomone rohani debata lohita jolma Damene debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriana hinaholongan ni Tuhatang sahalit naya kamanginang tuhita saluhu narwas ni huriah kabipi pasar mingguon sudihitan maing namar minggu di son songoninang na di serbaguna lumubya kamanami nanami na marminggu nuaing di tongan di bagasna secara live streaming pasaton nami ma secara langsung sesudi kami padita nomor hubas di huriaon do sudi keluarga padita na gabi ruas di huriau narong do nom hami padita amang opat tamin waing marhubas di son sodda mang padita tubing na pensiun isodda mang padita sitiyo roruhi desan ni sa kantor pusat di belgedu pebuon dan no berita to kantor pusat tong adong dono pami padita di huriaon tabbama keluarga ni padita aka naung pensiun dohot akan natinggal keluarga isodoray nang burusiahan nate rapos sudi parhaleru ni huriaon pasaton nami ma sahalik nai tabi tuhita kamanginang ibagasan ulu pulu dot las ni roha hami doh keluarga daktar bayan majaprihida sede-sede selangkatan ommahu pasat tami sudi atas nama padita doh keluarga do paraleru ni huriaon selamat natal marihita saluhna barita nauli si hangulu honota di pesta natal parjulu sadarion imana dienet sena panggilum Johannes Biddus ada mamuka sian ayat sada toros tu ayat 14 huzahama dihita dimulanai nunga adong hatai jala saur tu di batado hatai jala debatado hatai ima nasaur tu debata dimulanai saluhu nai marhite sian hatai do ubahin nama jadi jaladang adong nanggo sada sian naung jadi inaso marhite siani di bagasan hatai do hanguluan laos hanguluan ido panodang ni hazol maon namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum alaidang dijakkon nahulumi hehe do sada halak sinuru ni debata si Johannes do warna si tidangi do ibana ubain naro asa di hati dakko panodangi anggiat gabe porsia saluhu namar hiti-hiti sian ibana dangapala ibana panodangi nama katidakko panodangi do tahe alai nunga madok ro ujui tu portibion panodang nasitongi nama nodangi nasazolma di portibio kiad do ibana jala marhiti sian ibana do majadi portibion habedang ditadda portibion ibana narodo ibana manopot na di banahian gabedang dizakkon akan di ibanai ibana alai manak piga nama jakkon ibana tusido di lehon huaso asagabe anak di debatana sida akan aporsea di guarna ima akan sutubu siam mudar manang sian sakat ni daging manang sian sakat ni bawa tung siad debatado gabe daging mahatai
jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na, i mahasangapon ni anak sasada nasyan amai, gug asini roha dohot hasit tongan, ima sahakni turpukta. Hurian itu hatta hama kadongan saha porseaon, tagoari do Natal di tonga-tongata manang minggu Natalon pesta. Dong piga na di goari pesta di huriatta. Pesta Pasca, pesta hasasaur ni tod di porbadia, na paduahon ima pesta Natal. Jala di piga huria dangapala sa isudi na mangihutot tradision yang go pesta hasasaur ni tod di porbadia do pesta Natal di pesta do dihita pola 2 hali ta pestahon ni jala pesta do didok guarna kamanginang tatusi do mol didok bahasa pesta molo pesta di guari dihita di halak Batak ima patuduhon ulaon lasni roha ulaon na botul-botul patuduhon sukacita dakya didok amang tuk sabwa gajang ni umur ni zolma matuwe ibana mati ibana dakya didok tusi beta marpesta dakya didok sawape balga ni ulaon ni halak Batak olak ni maulibulung ngama molotong matua sadana tua-tua ina matingkat parmate ni halak Batak na tumibbo maulibulung mulai dok maulibulung sikok marnini marnono jala ripas dangadong di pajolo anak ngamanang buruna manang yakon nanang gosada be didok ma nasongoni maulibulung tung disiap pe amanginang partua nai gajatoba dakya didok pesta tusi alai aharo tahesa didok akan tua-tua nami paujung ari-ari manggarar adakna dakya didok nak peta bereng disi marbunga-bunga tangan ni zolma kahula-hula ro tulang dakya di wari pestai idaul las ni roharui alai dakya didok tusi di halak Batak pesta saya didok go paujung ari-ari manang manggarar adat parsaur matuaon saido didok alanido molo didok amang pesta Natal di gobarhon hata pesta ido patuduhon betul-betul adalah sukacita yang sangat luar biasa patuduhon las niroha na sangat balgasi tutu di Portibion nang di sadok jolma nama dok Natali pesta Natali sukacita yang sangat luar biasa amanginang dakolak kalak Kristen namarlas ni roha daong dakolak kita kamangison nuang namarlas ni roha daong tuk sudedo Portibion gudang namarlas ni roha di pesta Natalon dakolan naung mangguari dirina halak Kristen oh bukan dohot do naso porsedo be di Tuhan Yesus amanginang di hari Natalon marlas ni roha dohot do di rohamu angguang mandok dohot do nuaing aka pengusaha pesawat marlas ni roha di pesta Natalon alus yaum mazo dohot beh betong manuhor tiket dah kala Kristen ni dohot aka pertiga-tiga na di molan aka na merjilbabi marlas ni roha dohot sudihamu manuhor bedak na baru makeup na baru sudimai dah kala Kristen ni tuk sudiro marlas ni roha do pengusaha transportasi darat aka manginang marlas ni roha di pesta Natalon dohot
Dagudangan no yang mulak tubuh na basugit do longgar kopi tokarwa. Totuak kasupiriak kamu bili dak sudi halak Kristen. Semua bahkan akamanginang na bajuar aksesoris Natalon. Dohot donasinya marlas niroha di pesta Natali. Soalak Kristen mabay ni. Tahu. Lu sengri kamu nama buan nama jual-jual ahai agak beri Tuhan Yesusi sian sawa dui tak kalau Kristen nama nopai tuk sudi do marlas ni roh di Natalon. Nah Kristen dan non Kristen juga bersukacita, bahkan gumudang rahe pengi halaki doh sudah ayarong mon mudik noak tu luar negeri dak kolam mudik di Indonesia wong. Semua orang bersuka cita. Tapi secara khusus sama nginang bagi kita umat Kristen, tak taretok kita las nirohatta. Daktar hidup kita bihaya paduduhor las niroha saliling di hari Natali. Mamukka tanggal sada. Bahkan bolo taingot tikisi hete-hete hotak kamanginang akan natubu do pesat tuba. Mulai sopok di bawah ni bulan November kamanginang bolo sok kamihan ngadi bagi guru sekolah minggu do citua lau mangalului mare-mare. Dungi molo adong tulu oba anak kon ni sarumah tangga mergati-gati mai tu horbaju Natalion. Mingguon si A, minggu naro si B, edang boy sa limanuor sudi, ala ni pugus ni Zolma. Sonatal lope nga mau si tikirbi si patuna. Maus ditikir bajuna soisio makna dicoba bajuon dung ro sopanagaman merikat to kamar ibu kemse imalas ni rohana luar biasa, sungguh-sungguh sangat luar biasa dan tak terhitung ngamanginang biayanya, tak taretong kita sedia gudang mah habis biaya namar Natalo. Amanginang salah doi. Parjulu do honok kudodang na salah. Daong. Nulu hewi cita namara Natalor rubani sotuk tangga bigabi harugian damat say belga daong. Kolano na tongunak sape ditipa utang. Nangatong ngalan ni Tuhan Yesus marutang iba salah doi muruk ko Tuhan ni. Ay roto hatta Yesus Kristus asa longgar ro asa meluer na sorati hape melutu Tuhan Yesus ro Tuhan Yesus mararinatal hita gabi ditipa utang gabi tabba utang bangwa ma dok salah dua tong alai mulu tabaduru sia luaban ni hapor sia otak kalas ni rohai sotuk tado rugi hita kamanginang daong holanod do na saya sering dicela mulu di hitakian adong besok parsi borong-borong parutanami ya gue hutanamihan lanido na sering saya dijamitayak kasih tua do akapadita ay ganuk lami batu lapo tua rupani ngadong isi papan panuratan bidda Natal jojor doi Januari Februari Maret April sampai Desember ngemergugu bidda Natal mulai sada Januari jujuk memuru akka parhalado iya sang gereja dibagi buku ripe babe pilih bulan Januari Februari Maret April 1 Desember ulo kosong sampai 5 tahun habe di kudion iya bidda Natal Januari itu tuhod doi 50.000 hidup baik dak kakira di hamya korbo habis mulo hari Natal hutanami mau ro angkot kah hutamu rak palau boto jalamen budaya dope satu nuaing torok dope alanido sada nakikodok las doro hatta mulu gudak pe harugiat tadi Natalon jangan unang gabe kok kamu harugian nih salah doi jawabannya salah tetapi itu menjadi bisa salah mulu tapain Natal menjadi hal yang konsumtif bagi kehidupan kita.
Molo mabaik kita gabi itu kehidupan na hura-hura. Molo mabuat kita holap habis arang sohib pelbusi. Sudah mulai sasada Januari 1 sada Desember guk namar Natal habis biayai. Alai gudang sifat hanya meninggalkan perselisihan dan yang lain sebagainya. Mulu tamain gabi hal-hal na konsumtif. Manginang husilipom masawati adorak soto dolan ni jami tahun hita dihagabi pasar Minggu. Puji Tuhan mulai semalam kita sudah lama ini saya pikirkan bagaimana kita gereja kita ini menjadi gereja yang ramah lingkungan. Jadi budari bodoh kita tepat waktu mempergunakan waktu 3 jam sebelum jam 7 dan berpapasan besudi di aspalan. Tadi pagi juga sudah kita setting semua dak pazupang be ibadah pagi do ibadah siang. Gabe bui madenggan masuk do parkir. Jadi tahu lui mazum sesongoni tahunnya teh nak saya asa nikmati pesta Natali. Betul-betul kita nepe dua hon mulubui di tikyak kanaune mahita mangan sa gudang di gudangna sa busur di busurna bolu dihitam masa ridok merjagal-jagal teh ido manglubat turwakan berjagal-jagal ina boleh kamu media sudah domanya mangan langit sudah di gereja kita ambil marilah manginang makan bersama sepuasnya di waktu yang tepat. Sada tradisi nek kurba muaka manginang saya unang benya saya hita merulan nabe dia pai mai membagi kue di gereja ubal gasian ibu itu patu pauta salah itu alai hurok sahelio batoi mator cokamu mazoniku sangat kurang tepat tidak rohani itu ido pai hita merulan nabe dia torpete kue hita di julu aduh kurang amang kurang tepat dang nasubo itu horot tagia aro nargargai bui do lagi bagi tapi kurang tepat. Karena apa? Aido behita merulan dia. Jangan lagi, itu mungkin tahun-tahun depan akan dirubah. Amanginang betul-betul maro kerohaniat tai. Bu ido hita mangap bainun ni rap hita marlas ni roha mangat dia katik kinaune lebih-lebih dari situ bisa manginang. Tapi jangan kita buat selesai kita perjamuan kudus menikmati tubuh Kristus dan darah Kristus padahal kita langsung berpikir hal-hal yang konsumtif, mana roti, mana minuman, kita langsung dipancing untuk hal-hal yang sangat jasmania. Aleng kau tahu non itu rocodope. Amanginang tehutum majo jami tahu nate. Sipata meluhurang pangatusion, meluhurak pangatusion, suliru boy salah. Jalan aja juta masongoni hitang gabi marsoal. Jutian ala orang dihita pangatusion. Gabi boy ma persoalan. Kurang pemahaman. Gabi boy ma salah. Aduk kya songonona dorak sutu jamita sabagasna turpoko. Adung ma sada tokke manuhor sada barang tujamu ni sada perjabu. Iya. Ditawar tokke ma barang ni perjabui. Entah itu apa. Roma tokyon. Hai sadia ma barang mon. Tuhoron ninna. Baho ma suatong. Sadia ma horoan na. Unang bahin na swarga tueu. Da tikos-tikos iba suatong iyo toto ihoa winna. Jadi ro burju tokyon. Songonom mai. Wida barangon tarsongonon songonon ninna. Bah maksudmu wah dokon atong sadia maragana ninna 800,000 mah ninna. Liana ini baikko so ina ma barangon laus 800 dilokokoin na romu se tokei ay nung turmuruk ko. Ngahudok 800,000 na.
Hutabai ma 100.000 naida, 100.000 ma barangonin na. Saya 100.000 do pero kokoin na. Atong buti mai, saya merasuali hita. Alani ngauruk 800 dangolo ho, hudok 100.000 dangolo ho. Buti ma, 1 juta margani barangonin na. Ima. Ngapas bin na ibana. Ngapas ciabi. San laking dang kita kokosongonin na ibana. Pidom ma. Ay dia dong godak 100.000 siya 1 juta. Alay hulam marbigi juta na ima inna. So ngoni ima molo urak pangat tu sion. Berugi may bena 400.000 kan. Sate soto mate. So ngoni do molo urak pangat tu sion. Jikono lu iba merguru. Ulo tu mangihon. Unak saya tadok ngataboto, unak tadok ngapistar hita, tangarongi, long life education, belajar seumur hidup. Songoni itu pangat tu siud di haroron itu hatai dimulai nai. Nama olat di salo akala Israel. Daktar zaloni nasida pangat tu siud moloidok ko Jesus anak ide bataro tu portibion tubuh di bagasad daging. Dang boy dapat rohana, dang boy dapat pikiranna. Nian, dang boy pikiran buanu tusi. Daung, ay memang dekat tu sajolma. Molo si Adam dohok si Hawa, di gana de batas sian tano dohok jolma, sian jolma muse tubuh, jolma namangihut, dungi di dokon de bata. Tumiru rupana tudus tu pangalahona ditop pacol mana parjuluina negoranna imagudi alayang ko Tuhan Yesus Kristus daksoni didok diturupukon daksabuni ni hasol mau manang boni ni bawa ibana memang dakatu sajol mai daktar zaloni hala Israel nang naujui molo didok nung ngagabe daging hatai nung ngatubu ibana di bagasan daging itu adalah hal yang tidak bisa diterima mereka pada saat itu. Alani do di patubu masere nabui hata asasiat unak songot sinak kaning 100.000 dok dang tarzalo pikiranna alai dong di dok 1 juta inna ima inna di patubu masere hata nabui tarzalo sian hasomalan nabui diatusan nasida marhite hata logos sasitonga pangatusion nasaruba do. Dan apalah ada berbeda logos hata diterjemahon gabe firman alai ala hata logos di pangatusion nasida betul-betul ubagas nasuhadu dua pikiran di zolma dabui majadi ujungnya di batu si nasida ma tutu si tutu logos itu yang adalah sama pengertiannya adalah firman gabe bui ma di zalo marhite pangatusion sadahatai tutu si tutu dong Jesus nah adalah pada mulanya adalah firman atau adalah logos nauk tubuh roh di bagasan daging di bagasan Jesus Kristus amanginang adong matolu nanek papataron ni jamita di hita molo didok di tema ni jamita sadarion gabi daging mahatai tubuh Jesus roh di batan di bagasan daging hasol maun di bakasa Jesus Kristus. Nah parzulu nanang papataron nito hatta Jesus Kristus papataron ni di bata marhite hatainang gabi daging ima pasauton baga-baga ni di bata di tongan di portibion. Bahasa di dok pasauto baga-baga ni di bata. Ayang go hatutubu di Tuhan Yesus akamanginang holak kapataran na namai. Alay nunga adong ibana siya mula ni mulana idom ba di dok. Pada mulanya adalah firman. Ado rakso tubuh dopi Tuhan Yesus sasitonga nunga adong anggo Tuhan Yesus imana ginoranna hatai ananido moloidok gabi daging mahatai na parjulu papatarhon dohop pasauton baga-bagani debata apa yang Tuhan janjikan apa yang telah Tuhan firmankan
terwujud dan terjadi di dalam kehidupan yang nyata di dalam tubuh, yaitu Yesus Kristus. Nabadua hon namarhua doro de bata sian hatai gabe daging. Alanya hado. Adunggo hiaman doksong no na manginang. Ay buhay do salpo perbedaan seperti bion. Buhay do salpo paralowat torut seperti bion. Mulu dihalak Batak, maaf. Walau sering berapa kali saya katakan yang dari kok, saya tidak pernah setuju manginang. Alay hubijam mazu saya lion. Alay ma heratudusan na. Paraloan perbedaan. Ya pertikaian yang setara dengan itu, apakah itu bisa terhapus dari dunia ini? Mulu di dunia ini halak Batak nak pedak ku halomohoni buido salpu seperti bion hosom elat teal dohok late, kira-kira buido manginang daungin nenangan kan budo kira-kira daung hate budu hira-hira dok ramu magoi hosom turut sosom rohana di pangani bena benon si panganun de dia yi aidu bemolo pedita au ngapedita wa mangina darong bihami so pedita na poso ngasudi hemi gijang 10 tahun hidup bemolo madzaha nomor pati merulun de dia dakolak kamu nama bigi makitiri do hami nama zahai na olo do homar dengkat do halak nama ngarsahi ho jalan na olo do homanesa dosa ni rungamu songon na pengnangido ni roham sesaun ni debatasu di dosam molo songon ni roham dokma ulu alu samudo non alu samudo Bebulu sih, lu siat tong borak, memangalang kan? Orang ada, lah hidup cukup perbudi. Nah, walau doh berdengkat doh halak nama ngarsahi ho ninna. Jalan walau doh manesa ni dong, dosa ni dong amu songon na pinangido ni roham sesaun ni di batas sudi susam. Walau songon ni roham, anggo tulu nak kaning hato patok bedok ulu. Paduahon ulu, paduluhon ulu, paupaton ulu. Helu setokan, alanya memang nama olah nih. Bapak ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, sia-sia Yesus yang adalah firman itu datang ke tengah-tengah dunia ini. Kalau engkau tidak mau berdamai dengan orang, sedangkan Allah mau berdamai dengan dirimu, haru debatau lo berdamai dohoto debataro pada medirina dohotita dak kita pada medirita dohot Tuhani sotok terbalik akan manginang Allah yang mendamaikan dirinya dengan kita di patutoru dirina di paserep dirina Tuhan matehan di mana Allah mendamaikan dirinya turun kepada kita dak kita mang namar dame pada mehut dirita do Tuhan tai hidup Muhammad teologiata Tuhan hidup na pada mehut dirina do hotita dimula na inu ngadong hatai di baga-baga hot de bata di pasau baga-baga nai asa unang Tuhan mago waddo Tuhan matehan kita zolmaon Johannes 3 ayat 10 sudah majo kita medok asa unang mago di batado alani holong ni rohani batado alani do unang mariswang kamanginang satu misi Kristus datang ke dunia ni gabe daging hatai asa masa do hadame oni bawa halak nong di padame de bata dirina do hotita nang jolmai be mangolu bagi bagasa dame di portibion dak kolat tu jolma hita kamanginang mardame daung dak kolat tu nei lebung mi nak penak kita dok maolo magui maol lo salpo sia portibion akapar hoso mordo perbedani maol alai
Haru Tuhani di padame dirina dohot tita. Hidup baik maret de parparanga ban wagi jangi molota zah di hatu tubuh ni Tuhan Yesus na dipanggilum Lukas biduduai. Bahwa misi Kristus naung dipasauk na bagai-bagai di bakasak katai. Maret de maparanga perban wagi jangi do suruh-suruani di dokma. Hasangapom mari de batana di gijang. Dame ma di tanoon diakka jol mahalo muani. Dakola didok dia kazolma. Alayaharo dia kazolma ha. Patuduh mulu di hata batak tulin. Na di halomoh di batasu di zolma. Jala iman hari halomoh di dewa di batasak kita. Asam mulu gabi daging hata yakka manginang. Rotu tonga-tonga ni portibion. Tutu ma Jesus ima raja hadameon. Naung di padame de bata dirina di bagasa Jesus dohotita asa songoni jolma di tonga-tonga di pordibion gabe saur hatai di bagasa kita saur tu hatai di bagasa kita gabe tutusi tutuma masa madame di tonga di pordibion amanginang hurok naking dakola mardame tu jolma daung ay na maul na mardame di boto hamudo. Mardam itu doang murah dong. Apalagi mau halak batak kan belum berbeda murah do merdumi. Najulu dah anggon nang dak pulah woto. Anggon woto berita ni puku murah do mardam halak batak najulu. Iya. Murah. Holam berbeda najulu halak batak nak penang masih talikan ni. Holarona dua-dua pada mehon uludui alai syarat na dong iko mangam mak iman ang kinwaranna iddahan nasinaur molo di halak batak ayo dong dua di halak batak iddahan na sosial langon may boto hamo kena dua-dua turmekel lo mang lubat turuan amang berita amai boto hamang dua iddahan na sosial langon di halak batak sada iddahan na hinunikan dang yat tu siamu bi ati halai saruk tabba hayai bigi hamu dang nasi kuning tumpeng nai soni nai dok ngai bukan itu halai yang iddahan na hinunikan di halak batak iddahan na hinunikan non om mana dipilih hutu bigu iddahan ni homang mau nidok na zulu jenak pepiak kono na tong manang na dia dan buyunan langon ayah iddahanon nga iddahan ni bigu anggon aingon iddahan ni penudung pian langzol marokan bajangan kan iddahan ni bigu ya ay sugeri ibain noaing di tanah kusir hepeng marlopit-lopit rupani unak pola jam 2 pagi 24 jam buatun di zolma doi kan nangok poli me biar be zolma isi da pedua hon nadong iddah senai naso pala haru dipatakot zolma ima iddahan nasinaur berbeda ma zolmai dungi mangam mak saur lapatan na berdamai iddah perdamaian mamolo hata terjemah bebas sai didok na dua-dua dui dang apala di halomut sai mai dia lakolat disi dang por du dibuan 7.000 apa leh halo mau zolmai nanek kudok anggo mardame diri tu diri boy dora na maul mardame do mardame untuk diri sendiri itu yang susah masih rapuh sa pikiran mi doh ate-atem doh perniulammu berdamai untuk diri sendiri itulah hamanginang yang paling susah. Terjadi pemberontakan dalam diri kita itu sendiri. Saya maralo perniulaku tu hati-hatiku. Hubo turun yang madok sonon. Salah rote. Alayala zugul hiya pikiraku. Pasom po may si. Tidak ma. Torbahuro jago may. Hibe may. Habe hubo turun laking madok.
Itahi salah juga. Jadi manedok nga mulai kaparbinotuan umalo mahamo manginang akan ada ko taon dak pala tibuil mo nami. Ya. Imana idok nga susahnya keseimbangan antara intellectual quality, emotional quality dan yang sejenisnya. Ya, dang birimbang. Berdamai dengan diri sendiri itulah yang paling susah manginang. Jala ala dang bui mardame tu dirina, timbullah kerakusan, ketamakan dalam diri manusia. Ido bed disegai medohop portibion. Ditabai ma sudi heu, lamohok ma sudi portibion. Natuare mula melayat tami akamanginak cerita mang situasi rigar. Hera tau 10 tulu na sida tu som makuling ko pe aka sipahut. Tedahmu pe tahe sipahut. Pidong begui hamian idok burung hantu. Ya, aka erna makuling ko beso. Nuaing dangarong be. Ya, ngamago be anggo pidong beguon, alay masuk ma pangisina gabe. Bahunang gabe begu atong. Ay dangarong be pidong begui be si pahuti. Oh, sendaro kan. Mago pidong begu, sayunang mapangisina masuk gabe. Bahunang atong gabe begu sudi. Dangarong jelas pangisina kan. Nanek kudok asri do pe portibion. Iya. Ira natuari makatatai do pedita sirait tikki di sahubu nasida. Hadong gui si sedehuta ninna ala dang sengaja dang dipaturi delet tu hutai. Habe di si neng tambang besar-besaran dohot sangat luar biasa neng buka ke perusahaan. Holan ni biar di pamaretta mulai bukan nudalanun habis sudi. Gabi terjadi illegal logging na luar biasa. Lain yang bukan na naman na. Alanya hadang boy mardami diri ni solmaon tu dirina. Terjadilah ketamakan, kerakusan, saling menjatuhkan dan saling mencari keuntungan dan popularitas untuk dirinya sendiri. Ini bahaya kalau tidak mampu berdamai dengan dirinya sendiri. Masih rapusan rohana roh pikiranna balam tu akan asing terus ma dang bui bana merdingkan alaniaha dang mardame tu durina termasuk alam ini juga menjadi rusak oleh perbuatan kita itu sendiri. Na perpudi ma dung roh hadameoni merdame de bata dohot kita dame nang kita gabi buhina dame kita parsauran nadame hita, pardonganon nadame hita. Na parpunima diturupukon. Tujol makana songonima songgop huaso dohot hatiuron nasihat Tuhantai. Ayat 12. Tusudi halak nama jakon ibanai. Dilehom matu ibana huaso. Jala dangbe mardala dinahulum akan nama jakon ibanai. Dang be mardala di hahulomon nama ripotipot nama bajolma mardosa madhabu tunasohin alomohon ni rohani debata. Tapi Tuhan memberikan kuasa kepada orang-orang yang menerima dia, dan kuasa itu adalah untuk menaklukkan dunia dan diri kita. Dilihod do waso tuhita kamanginang amanginang singgung masaotik babir rojol manuaing dodam-odam portibion dak kudo odam-odam alai memang itulah faktanya. Tak tadok gabi na mabir-biari portibion daong gabi mabir-biari pamaretta tu hita daong mulai dokon nang terjadi resesi ekonomi tahun 2020 amanginang dang na mabir-biari negaron do portibion disi. Alay nga usinggung ngod dipiga jamita kwak kana salpo amang unang songonom matawa sikap ta songonak kana porsea. Hubam masada perbandingan amang inang. Bui mate aladak polong mengizer hita kan ter 2 menit naik. Hubam masada perbandingan. Tiki
kopi natur sada baru marnatal hita tahun 2020 sada. Buduh wayakon penuh nih serbagunaan bagi siang 1 sore. Tapi sampai siang lah waktu itu yang paling membludak dan 24 malam. Tiki hama masa ni covid na luar biasa jala atau pubu hita semua. Dan yang dohonokku sipata memang tiki rapalaro hama oloni apa lu tunggu dulu merstitutu partot diono bayi deh yang tiki kopi ti dengan jol mana sumartangnya kulala itu teh bayi nuang esodungi sutung mermermia pemudang nasal prope kopi seperti bioda terus do penuang alai ta jaga mahai pasot tahulani nama kan tiki apalah di hama masanin hatsiti nama oli saya so bodul-bodul lo marsitu sudi martangi yang pola hudok perbandingan dari nasalpu perbandingan ini apa satu pilihan nape adul marasing bolo di bona paso di masa di kopiti siap di masa normal fakta dui fakta asa dohonot tamak kamanginang molo naik terjadi resesi ekonomi di dok tahun 2020 tolu hudok nasalpui unang mabiarhu di sudi secara akamanginang termasuk nazulu di hitan ay masa do bala masa wereng ngahya masa krisis moneter ay mulu suarok keveng di sadok portibion gabe mate do zolma usuk kujuamu mate dangarong beheveng sudi mate zolmau bah manggutur honang bupati hian dawa mangkan iya dangarong beheveng sudi portibion dangarong keveng habus mate do mago zol mai portibion alus na daw sonok kia keveng tak jadi hurarok keveng bahkan alak tukar dulu di teken gubernemen do bupati nazulu heveng do akan lain sebagainya mangulu barter robe nazulu mangulu bisa udah pala terlalu khawatir ala di dok bolo di dok hatani di batang sadari naik 12 tuga nu jol mana majak kon ibana di lehon huaso naneng dohonon nak kamanginang bagaimana firman yang telah menjadi daging itu terus tatiup jala tahapor siai mersikat tung hapor sionon asa molo masa resesi ekonomi masa parporangon masa manang nahape mabajol mahatahutat di tonga-tonga di portibion gabi dong pos neroha di hita saluhuna mampu kita untuk melewati segala gelombang hidup apapun itu terjadi dalam kehidupan ini amin nang babir nang masa tok songot di utanamihan dung masa gebrakan pengmas nih haga bibi ay nuang go hebat di pertanian di secara pengmas nih haga bibi masa magerakan gudang mai di ulehon gabiong mapercontohan melua hiad du baby di hutanami ilu mangkan melua iya dang masa merkedang bebas dosong ni pinahan lubu kita damu lupa pinahan lubu kan B2 ay sudiru rahamu mangarsi B2 maing alani natalo kan melua dui unang masa tok sono dung ro gebraka beru tikini ro masan dinas peternakan buli si borong-borong ihami siaro jaleduk sangguli roma ya ka tuhuta ya memerpungu huingot do betikis diau bulu mar pinahalu hita kamanginang tak kereng ma pinahatta unang bese melua inna masa mazui di kereng mon ido alanido tamang patom malahan akalebung jabung nang betarulang ninna tesweni makadong di lebung jabut tabe mari menanam ubi di sekeliling rumah kita jangan dibiarkan tarulang inna amai padok parutai tuah suenu nih anot dialang bebinna na juk do songonon suisuet do pe ngai dok daya langon di bebi ai songi suen na juk ta songone jangan unang itor tadok songonon unang itor mebiar hida sumulo teguhkan dan kerjakan unang geng setong mangules yulau mananga hape
mulai dok resesi ekonomi, apa pekerjaan yang membuat kita bisa hidup dan bertahan, kerjakan, lakukan. Tahun-tahun, iya, sudah mak, mulai dok di leon huaso. Nasa nama jakko ni mana, tusido di lehot to hatai huaso. Kita akan mampu menjalani hidup ini. Kuncina ido, rap dohot Yesus nang rohima hita tu portibion. Allah yang telah menjadi daging itu, Allah yang firman yang telah menjadi daging itu, rap maibana dohot tita. Dungi gabe daging mahatai, jala maringat di tonga-tonga ni hitaon, naneng dohonon na, saya rap mahita dohot tuhatai. Kita akan mampu menjalani kehidupan ini. Jika Tuhan datang bersama-sama dengan kita, tentu hidup kita bukan hanya senang dan berdamai dengan Tuhan, tapi ketika kita menjalani kehidupan ini yang penuh dengan rupa-rupa dan warna-warni ini, bersama Yesus, bersama Tuhan, kita akan mampu melewatinya. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Martang yang mahita. Mulai tema rohanami di Tuhan, ala Kristus Yesus Tuhan nami. Nas rohanami di parsauran nami di pesta Natal sedarion. Gabi daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga nami. Ima Yesus Kristus nasinurum tu tonga-tonga ni portivion. Asa mardame ho dohot nami. Belganai Tuhan holong ni roham. Dada natinuhor ni portivion ala ni pangala hodot haulion ni roh anak pikiran nami. Ubah mardame hodot nami. Daholan ala ni asi dohot holong ni roham do. Asa mangulu hami, asa talupami nang maday hinauli ni ngulu di tonga ni portivion nang di ngulu sogope. Ali Tuhan, saya pergugui mahami mangulu di bagasakko, jalahu mangulu di bagasak kami, pabuan naung gabi daging hatai, dang mangadop di portibiob behanguluan nami, pabuan naung sada hami dohoto di bakasang Kristus Yesus Tuhan nami, jaladang bemabir ganuk jolma, naung miak ko di bagasan ibana, ay tu ganuk pala naung majak koko, tu sidir Tuhan dilehoko huaso parsahalai pargugui mahami laho merdana dingulu namion maka tidak kon Kristus Yesus Tuhan songon si Yohanes nasinurum patujulu ni Tuhani mamaritahon babua nong songgop harajaon milibata imamarhiti-hiti haroron anakmu Yesus Kristus tu portivion nasa songoni hami mabaritahon haluani di tonga-tonga ni portivion mardame hami dohotto di padame ho hami dohotto belganei holong bidi hami songoni manak kami di tonga ni portivion mardame hami sama hami jalan mardame hami nang tudiri nami asa bui nang portivion Tuhan lestari dan badabu be tu bagasan kerakusan dohot ketamakan gabi bui tok Tuhan asri portivion makorhon hangungulu do las ni roha di hami paso-paso masa dok ruas ni huria male Tuhan kabipi pasar mingguan sian name met nama gudang sa'ruli nama tua asa takas marulu ulu jala marlas ni roha di pesta Natalon gabi gugu maho di bagasan ragam ningulu nahuadobi hami di ganup rumah tangga nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita tapasa mapiliata. Yesus
sai parhalado torsan siamum maparzulu di pandu parhalado cocor alai ihuk manon na digijang sebelah siamun nami maruduk manos sude asa teratur kita akan mengenang songoni manon tung masuk tu sebelah kiri parpudian non dohok ma na digijang sebelah kiri na di serbaguna akan mengenang hok mahamudisi padita dong turun ro makobasi na di serbaguna sipul pian norona sida muse tuson tapahohom marohatta kamangenang majalo panganon na badia di pesta Natalon Marid de Mahita nomor 152 ayat sada. Mangaramoti ate-atemuna doh rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus amen martangiang mahita ali Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na dibanu agijang asirohan topok mahami na pungudison adorang hupangan hamian non perpadanan nabadiai lehom matod di porbadia tu ganuk pami asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami asa pos situtu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop mami pargugui mahami matsuadahon diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului saitaiti rohanami asa lamalungun hami tu banu agijang asa say masiul hami pay may mahon haroron ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Kita akan naung pinarhamaul ni debata. Kita sakak nuaing mangaton perpadanan nabadiyay. Di bahini tatibang majumulu manang natau kita marulaun nabadiya. Asa unang hona uhum manangise sian hitaon. Ai holan na uduk roha jalan nama nol soli rohana ala ni papahinan na soture jalan nama nopoti dosana jalan na porsia di hasesan di dosana pinatupani Tuhan Yesus idona tahu mangaton perpadanan nabadiyai alayak kanadohok marulaon nabadiya unang bedioloi sibolis unang bedidak dati mardosa tung pada hamuma rohamuna siani tung kotapon hamuma hosom dohot lateni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mulak mangulu humokop pamu asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiyai di baheni tatak kasih majolo rohan tabi jalalu si hamuma na husukut tonon tu hamu jong mahamu saluh di
parhatu turohamdo halak pardu sahosian hatu tubum dohot i alani pangalausim dipatik ni debata molo di parhatu turohamdo dokma ulu namarsak doroham ada dosami jala dipanggil doroham naing madua honwaing siad dosam molo songoni roham dokma ulu di parhatu turohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluho pardosa ibana naung mate dohok mulak mangulu homokopo mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatu turoham dokma olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha aku ni olo doho mardengkan dohot halak na mangarsahiho jalana olo doho manesa dosa ni dongam musongon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam molo songoni roham dokma olo atong tabaw bema rohata jala tatopoti masudi dosata ihuttom matang yangon di bakasan rohamu nabi ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jut hulaw si hami patikmu tamado honaw hummu hami nuaing dohos sugut mulo balos sonommu tu hami hobbar tu pabahenan nami alayalani gudang niasi dohot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihommu homokop hami alani ubainahum hami mangidu tuho asima roham di hami say jalo mahami sai sisa masudi dosa nami jalalehon tod di porbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa doh mangulahon nahobbar tulomo ni roham saliling di tano odope hami amen atok kamu akan manopoti dosa muna jalan mauas diasi ni rohani di mata sai sahak mahamu tunahina porsiam muna mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhu dosamuna marhite-hite goar ni debata ama anak dohot toddi porbadia amen alia manamina di banua gijang sai pinorbadia magwarmu sai roma harazaumu sai sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lihom matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu gihon tu pangujunan palua mahami siap pangago ai horo na punah harajaun dot agogoon rodi hasangapon saliling-ililingna amen hudul mahita maredehita padirihon parpadanan nabadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarzehi bana didokma mauliate dungi di ponggori mai di parlehom matuak kasisian nahuhu maridok zalohamu mazalapangam madagik kuduinan ilehon tuhamatian homokop pamu
bain hamuma songoni bain parningotambuna diau. Jaladong sun nasida mangan dibuat mapanginumani didokma mauliate dungi didokma tu nasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon para naik baru mon marhiti-hiti mudar hunani sehun humoko pamu bahin hasisan di dosa saibain hamu masongoni bain parningotamuna diau atong roma hamu nungaradi sudi ida jaladai hamu madeng gambasane debata sabil mahita diringi song leader satonga suara dohok musik satonga suara Dahita sa bukid di nomor 26 ayat sada do urutna silang nabadiai ayat sada do urutna Uruti mari deson nomor 26 mayak sada do urutna. Sudi kita mangedew na manginang.
Ayat 2 horong ni ina ma jawab kaina. Ayat 2. Nomor 122 ayat sada do udukna. Haholongan nabadia. Doro
tolu horong ina poso majuate na poso ayat tolu sa jot do topat surihita Sian 452 ayat sada do urutna naropat dauni boloni sudah kita mangedeona manginangda semangat kita semangat sudah horong niama
tolu sudah kita manginam manginio. Nahan jika irohani ibulan Tuhan Yesus. Atau kamu nadongaki Fatong laro nomor operasono pronom ayat sada do urutna nungaroau o tuhaku ayat 2 jangan naik tiopongku salutu tangami maradian dotoniku di bagasan lomongi organ.
horong nina majuate inang horong nina ya dolula sai sahabot dodiku horong nina poso ay topat sa igok di marohaku Norgen. Puri sudi kita mangin doda nang galerope. Galerope rohaku marsahala gogomi tolong ni mangiringin ganu plakala kaki Masih manginang marede hita tapuji Tuhata sa bukede nomor oparas pitu plonom ayat sada do uruna sudi hita marede oparas pitu plonom jadau guru diau be
siya manginang pangitihon, ulog ko ng artaku. Topa. Mo siya manginang sa gijang ima siya nomor 26 ayat sada dohot udutna silang nabadiyay.
Nabadiai. Ayat 2 horongnya masuk dia Pak. Nasana ulai dan kau hasonang aki nang riko pero haki olaro nang iluki ola nasi niroha pangurupi o Tuhan. Olah musik. Ayat 3 horongina poso. Duti amanginang marede hita tapuji Tuhatta sabukwede nomor 452 ayat sada do urutna naro padoni boloni.
Marede amanginang sa bukwede nomorok para sono plonom ayat sada do udukna nungaroau otuhaku. Oh
Sang Hyang Mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalanasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudina. Ibana do manesa dosam sudina. Jala ibana pamalum akasahikmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehon tuho dengkam bangsa dohot asini roha. Para si roha jala pardengkam bangsa do Tuhan debata. Labat terimas jala para si roha gudang. Dang dibahet tuhita hobar tu dosata. Jala dang dibalocon tuhita hobar tu hajahatota. Songon asini rohanya mama tuakana konna do asini rohani Tuhan debata diakana makabiari ibana. Nunga takas di batu luhut debata holong ni rohane tuhita dinamate Kristus sumokop pita uju pardusa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibahini sai pujion ni pamangaku. Doho rohaku. Doho nasa papahenakku do Tuhan debata. Olak nion rodi san liling ni liling na. Amen. Mari dehita de puji-pujian nomor sia ayat sada jongjong mahita saluhuna. Saluhut silehur lehun nadingkan doho nasa ulibasa nama uliutus upasahat hami masian nani lihomi tu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabi wabna hucus di zulum pasu mai jala ramoti asahu parasiak kami pilihan non pati puluhon harajau mudi tonga-tonga ni huriam doho di portivion buhai marohanami marhite hite todim asalahu tadahami gudang ni sileho-lehomi tu hami asalam gir-gir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Puji hami maho ala saus suditahin nauk sinak kapamu adorang somarujahat do pehasianganon dang tarabatan sibulis sakakmu dak sudat tahim nabadiyai di bahid dusanami ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani di bahini mauliate marohanami tuho ala nauk saus sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si padua jala si pangulu di hami asamalua hamisian dosa hamatean dosyan uhum
Jalamat sohot hami mangulahot dosa. Ope sayasi maroham dihami. Tugihom mahami tu anakmu. Saybahem mahami gabis yuluam tu ibana. Asa upani haluzaon nahami. Ala natinaon na naberniti. Dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana napuna hami. Jalahami napuna ibana. Sai sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaumu dohot haroro ni anakmu gabe jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Sai sungguli ma akaparhalado di huriam. Mamaritahon barita nauli tu saluhut halak. Nauk patar hasangapommu. Jalanong jupang dame dohot hasonangan. Sai lehom mapitu nauk kaptu halak sipilibigu. Dohot tu parogamo na asing. Asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai masaluhu raja. Akka suruanna asa diboto na sida naung dilehoko raja jala Tuhan. Nasumurungi rudi sanliling nililingna. Sai lehon gugu tu akka na dibagasa pangujunan. Apuli akka na marsak. Jala palua kana targugot. Sai tatap jalau dingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo. Sai dongani jala paso-paso hami sudi akka na magudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin adia manami dan ibanwa gijang. Sai binorbadia maguarmo. Sai roma harazaummo. Sai sa malom ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehom matu hami sadarion hanguluan siap hari. Si sama dosa nami songopane sanami di dosa idongan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siang tohata. Di pasu-pasu jana diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu tordin. Masih pasaurat dame mahita kamanginang tazalang naziamun na dipuri di Jolota. Aladang memungkinkan kita marjalang secara berkeliling. Tujulu masudi padita doho parhalado. Hami marijolo romahamo majalang. Musik. Selamat hari Natal, selamat
tidings we bring to you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas